الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ المزيد والصلاة والسلام والرحمة والبركة على سيدنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا ونور أبصارنا سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين يا رب العالمين. بله درسنا قول المصرات شرح المقولات بعث كيف وإما كيف على ما إما كم وإما كيف يا كم كم يمجمعو كم ما چار قسم بون نوارا كم كم دو قسم متصل أبو عدد منفصل أبو عدد متصل أبو أو جي متصل مجي يكجي قارب خط سطح سخن غير قار زمان إجا ماتن كيف وهو كيف عرض لا يقبل القسمة لذاته. كيف عرضك وسانة نفس خرا قبول تقسيم ناكه ولا نسبة قبول نسبة جناكه. يعني تنكاري توي تقسيم بكي بالمش بكي دديا سسيا چاريك بينيك چشيك بچيك تو يعني كاري و نسبتك جي نسبته جي قبول ناك. يعني نسبة شو؟ يعني اويا اوي تنكاري وصاب بيش. تمام. اويا اوي تنكاري أي ليست النسبة أي ليس ولا نسبة أي ليست النسبة عينه نسبة نعين كيف. تمام. كيف هذا نسبة بنسبة كالإضافة وكي إضافة دي إضافة ده نسبة هي ها نسبة عينية. ليست النسبة كالإضافة ولا جزءا منه أو عرضك لا يقبل قسمة ولا نسبة. يعني نسبة عيني وعرضنا وكي وكي إضافة ولا جزء منه وجزء كي جي جنينة نسبة جزء كي جوي عرض جنين. إذا إيكو نسبة عيني وان وكي إضافة ابن كل خال خاطي أمانا إلا تبي خالة جرك كوري خشكاوية بخال لا شيء. وكتب بيجي ابنه جرى بابا بابا جرى لاو يعني أولاد هذا مقصد شيء أو باب أولاده يعني. يا يا نينة عرضك نسبتك يواتنا ولا جزءا منه وجزء كيج أعراض نينة كالأعراض النسبية الباقية فكي أعراض النسبية ماي أوان أعراضك مشوان بحث كرن مثلا الباقية هي ورن أو كي أعراض وكوانجي جزء كي يعني عرض جزء كي جبنين. فبالقيد الأول لا يقبل قسمة لذاته كد بجا خرج الكم. كم عدده؟ تقسيم عدده عدد تقسيم قبول لك. كم دركت؟ كم زمن تعريفه كيف دركت؟ وبالثاني قرض لا يقبل قسمة لذاته ولا نسبة كما بيجب هو المقولات النسبية السبعة. زغيني كيفي وكمي أوان مقولات إيش خلنا يحب هبون نيحب عرض هبون أوان حرف حط ماي أوان أنا قدر كت شمكي أوان أنا كذا أو نسبينا أوان أنا نسبت هي دي أذي كيفي دا تني. تمام. وهو عندنا أف كيف الجمع قسمان. دو قسم كيفانه. كما في الألطاف وكي كتاب ألطاف ده. Keyf dibe dudu ne. Keyfin mehsûsûn. Seyda kitap e, derbas kir kitap Altaf kitaba Celalê Dewanî ya. Yani navê kitap kiye xwaz me ji got kitap na kitaba Altafê da me wisa got yani me tiştî yanlış negot. Tema Celalê Dewanî dibe tamam Celalê Dewanî. Celalê Dewanî be daha baş e çimkî Celalê Dewanî sunnî ye. Ferq nake li me ez ola. Belê. Li ilmê de ferq tune. Belê. Kema fil altafê. Ve ve indena qismanî kema fil keyfin mehsûsin ve keyfin nefsanî. Keyfekî heye Awal ber çavay ber his dike yanî hisa wî dike. De hisa wî îndî bi hewasa bi kîja hewasa ne em ev ê bêje û keyfekî jê ye nefsanî ye he. Sumut e sumut. Yanî paya hisê tê tune. Ev ê nefsî tune belê. Paya hisê tê tune. Ve indel hukemay li cem me du ne, li cem hukemay erbaetu eqsamî. Ev keyf çar qism in. Peki çima? Liennehu ka bîne wan çar qismê wan tamam bike. Liennehu keyf îmma heyetun mehsûsetun heyetekî wal ber hisa wê heyetê dike. Yanî bi wan ji hewa Haletekî ber çava ye. Haletekî ber çava ye. Mem dikare bibîne. Mehsûs sadece hisa çavtenê nine. Bi poza dibe, bi desa dibe, bi guha dibe, bi zimana dibe. Wisa ye. Belkî şor e. Zimana me tehm dike dibê şor e. Bîn dike dibê bînayî xweş e, bînayî reş e, bînayî çawa ye. Vana teve, mehsûs e. Wehye Îma hiyetun ev mehsûsê me jî. Îma raxîsetun, rasîxetun. Sabit e, jê dernakeve. Koklî ye, koklî ye. Koklî ye, jê dernaye, rusûx yanî kok berdaye. Mesela ke helawetil aselî. Ê ka jê dertê? Na. Şîrina hingiv ji hingiv dernayê. O tişkî jî mehsûs e. Yanî ziman tu pêkî Şêrîneyê belî dike ne wan e? Belî dike. Ev ya divê ku heyetê mehsûsê rasîxe be fe înfîaliyat. Yanî tê nisbetdayîn bi bal qebûla înfîalê ve înfîaliyê qebûla înfîal diwan qebûla înfîalê diwan daye. Çawa yanî? Qebûla etkîlenmê di wan de tê nisbetdayîn bi bal qebûlkirina etkîlenmê ve. Yanî wexta ku bê gotin hingiv, her kes zane hingiv hate gotin şîranî tê famkirin. En şîraniya xweş were en şîraniya xweş a ku meriv pê rehetsiz nabe û şîfa ye wekî Xwedê di Quranê de gotiye hingiv e. Ez zona yanî înfîala wî ji evê ku bixwe re ye ya înfîala şîranî ye ji hingil bixwe Seyda Musade Gurkî înfîale teye înfîalîya teye. Ferq têxe nabene înfîalîyat û înfîalat. Înfîalat etkîlenmiş dibe ew hal tê serê wî. Înfîalîyat tê nisbet dayîn bi bal wê fi'lê ve ku ew fi'l çi ye şîranî ye mesela. Ha, ê tamam yanî ev şîranî tê nisbetkirin bal çi ba? He. Bal Bal hingiv ba. Bal hingiv ha. Yanî hingiv. Ev hing Ev hingivê anika wexta hingiv bê gotinê ê tê nisbet çi tê dikek eqlê meriva? Înfîaliyat yanî qebûla nisbeta bi bal wê qebûlkirina wê fi'lê yanî şîran nisbeta bi bal şîraniyê ve tê fehmkirinê. Binê ana ew ê nêka bêje we îma ew xeyû rasîxetîn ke humretil xecîlî însankî ku fedî dike rengê wî sor dibe. Ev ya koklî nîne ha. Ê tabi tabi daîmî nîne. Daîmî ne û belkî sor jî nebe. Fedî dike û qe sor jî nabe. Ev ya nika înfîalet e, ne înfîaliyat e. Dîqet bike, înfîaliyat rusûxiyet tê de ye, kokiyet tê de ye. Yanî ku tê nisbetdayînê bi balê ve wexta ku bê gotinê hemen nisbetdayî bal wî tiştî va çêdibe ku ev şîranî ye nisbetdayî baş. Feqet Efendim filan kes fedî kir. Ew fedî kir îlac rengê wî sor bû diye kokiyetekî tê tune yekî. Ew ana. Anîden çêdibe, aniye. Aniye, anîden çêdibe. Yani illa ê bibe jî nîne ye. Me diyare fedî dike rengê me sor nabe ye. Amerîkê ku ew be reş be rengê dikira sor bibe. Însakî ku hînî tiştekî ji bû be pa ewk nake, bele fedî nake. Ve innema summi fe infialatun. Evana ce infialiyat nîne infialat. Tamam. Yani ew fi'lê ew kî qebûlkirina wî tiştî ye yani. Qebûlkirina wî haletî ye, wî heyetî. Tamam. Ve innema sumiyet bidalike eger kî heyetê xeyrê rasîxe çima tê gotinê îma rasîxetun ve îma heyetun xeyru rasîxetin. Li infial el hewas yani. Çima xeyrê rasîxe tê gotinê? Çimkî hewas jê minfeal dibin. Tamam yani ew infial xız ew ani yani bi ecele de goya a infiala wan aniye. Ew duyu organiyê meriv zû jê etkilemiş dibe. Ew duyu organiyê meriv jê etkilenmiş dibe. Etkilenmiş dibe ki ku sor dibe. Aynen. Tamam. Ve innema sumiyetil keyfiyatul gayrul müstakirreti bil infialati. Keyfiyatê gayrê müstakirre navê infialat me got. Wekî humreta xecîlê. Ma'a enna infialiyetun eyda. Çima dibê infialat? Halbuki duwan da jî nisbeta bi bal infialê de heye. Eyda wekî di ê rasîxe da. Çima ji wan re infialiyat rasîxe re xeyrê rasîxe re jî infial tê gotinê? La li çima li eclil illetil mezkuretî ji bo ew illetê ku me zikir kir me got pê re ew jî pê re duygu organleriyê me bi jê în minfeal dibin. Ê ku bi jê minfeal dibin bû infialiyat. Ya em çima ji dibê infial? A temyîzen la anil mustaqirretî. Çê bû? Ew ê mustaqirre je biqet. Em ji ê mustaqirra infialiyat dibêjin çimkî ew süreklî ne. Ev ya jî infialat ama eslê wan jî infialiyat. Çimkî hewas jê minfeal dibin. Tamam. Welem tu'kesi tesmiyetu. Bira ê rasîxe bira gotina infialat ê xeyrê rasîxe infialiyat bira gotana. Lienne xeyrel mustaqirreti li qasri muddetiha. Ji bo muddê wê ve sur'eti zewaliha mena'at min itlaqi ismi cinsiha aleyha. Men'e biye ji itlaqa ismê cinsê wê binê لأن غير لقصر مدتها وزوال سرعة زوالها جبك أبيات هي منعت أو بخل منع بها من إطلاق اسم جنسي عليها. إطلاق جنسي أب انفعاليات أم إطلاق بك نستدعي جريا منع بها جبك زو رادبة تسمية انفعالية منع بها أو بخل منع بها نكون ما منع بل اقتصر في تسميتها على الانفعالات. Sadece navê dadine infialat hem ji bo rasîxe û xeyrî rasîxe jî ji hevdu biqetin tevî kutira infialiyat heye jî. Yani ew kî lafzî ha. Yani ferqekî lafzî ha. Bele. Ferqekî köklî çünkü çima köklî ye evê hingiv şîraniya wî daîm ye evê ku meriv fedî bike sorbûna meriv anîkiye yani zaman geçici ye. نقله العطار عن شرح حكمة العين. وهذا التقسيم قسم يسمى كيفيات محسوسة. هذه قسم كيفي يعطي قلنا كيفيات محسوسة. تمام برجع كيفيات نبي برجع شعب يك زوانه. بله بله او مربج استاد وجا برجع دست که بني او که بني يعني. Ne meqûl. Wel hewasu xemsun me'lûmetun pêncî belî ne yanî. Çi ne? Dest e, çav e, guh e, poz bîn e, dev zewq e, go seh kirin e. Bû pênc heb. Pênc heb. Keyfiyatun mehsûtun wel hewasu xemsun me'lûm ew heyetun nefsaniyet. Kem dudu ne. Tam heyetun mehsusetun. Seyda vel xewasu vel hewasu xemsun ma'lumet. Tamam rast. Tamam tamam. Bele. Ve keyf dudu ne indena qismani. İma heyetun mehsusetun rasihatun ev ya jî me got dudu rasihatun ew geyru rasihatin ve imma heyetun nefsani. İjan el berçav. Heyetkî heyetekî nefsanî ye. Tu eleqedara wî û ew ê şev tune ye. Yani haletekî psikolojik ha. Yani halet li me peyder dibe bi ruh ve eleqelî ha. Bele. Muhtasetun bi zatil enfusil heyewaniyeti ihtisasen idafiyen bi nisbeti ila mithl cimadi. Heyetekî nefsanî ye xasê bi zewîl erwaha ve ye. Ew erwahê ku heywanî ne heyat wan daye. Muhtasetun ihtisasen idafiyen ihtisaskî nisbetî bi nisbeti ila mithl cimadi. Yani wexta ku tu kevira dinêrî, li dara dinêrî, tu dibê wela evana ev dê heyetê di wan de heye. Di wan de tune ew. Di wan de tune. Dara, di dara û kevira de tune. Ew jî na, bi nisbet bi bal van dar û kevira di vana de heye. Hah, ewsa ya, tamam, rast. Bi nisbet bal dar û ne me got dar û kevira de heye. Bi nisbet bal dar û kevira de di vana de, di van heyata de heye. Di vana heyat di wan de heye, belê. Êndî kusa be fela yantaqidu bi nehwil ilmi lil mucerredi. İlmi lil mucerredi. İlmi ilahî. İlmi ku hê xwe bi tişkî ve negirt ya. Hê mesela ewî ilmî Bi nehwil ilmi lil mucerredi. Ew ilmê ku ji mucerredê re ye. Ê tamam. Mucerred çi ye? Ê mucerred ku hê Ê ku cisim nine. Ha cisim nîne. Aynen. Ê ku cisim nine. Ew ê ku cisim nîne çi ye? Ê cisim nîne yani Ê ku cisim nîne Xweda ye. Xweda tamam. Erê abûya naşkê. Yani ew jî dikeve ber viya? Na. Bi vî naşkê yanî ku em dibêjin heyetekî nefsanî ye ewa ewa ye ev ya ev heyeta nefsanî jê tune ha. Heyet tune ye. Tamam. Ji wê re tune ye. Tamam, tamam. Ji xwe pê ve xwe pê ve digire ew xwest. Tamam. Femînha ji wan duya ye, el heyatu wel ilmu wel iradetu wel qudretu wel lezzetu wel elemu wel sihetu wel hikmetu Hikmet îca bi mana î'tidal el quweti nutqiyeti. Yani Heyat. Rast xeberdar, rast sa quwetekî wî yê Heyat yanî hebûna wî ruh tê de heye. Ev ya heyetekî nefsî ye. Îlim heyetekî nefsî ye. Îrade bikim nekim. Qudreta kirinê nequdret. El lezetu hingiv dixwim wela xweş e. Elem ûf derzî li xwe dixwim wela êşê. Were. We sihetu beden saxlem. Wel hikmetu hikmet bi mana î'tidal el quweti nutqiyeti ey el idrakiyeti. Eva eqlî yanî ha. Eqlî. We mîna ji wan heyetê nefsanî ye el îffetu. Tenezzulê tiştê pîs neke. We şecaetu Eliyê kurê Ebû Talib radiyallahu teala anhu aleyhisselam e yanî pişta wî li erdê nayê dîtinê. Wehye ev heyetê nefsanî ye în lem tekun rasîxeten ve got îma rasîxetun ke helawetil eselî eger ku ne rasîxe be fe haletun ew ya haletek ye yanî Belê halet ayrî ye û. Heyet ayrı ya. Halet halet. Yani heyeta nefsaniye ayrı halet ayrı. Yani heyeta nefsaniye melekeye. İca halet jî hema hê teze xwe hîn kiriya. Weye ev heyetê nefsaniye. İn lem tekun ra fehaletun ke evvelil kitabeti. İlk dest qelemê binivîsandinê bikî ev ya haleteke. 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 Ve illa eger ku ve illa me got ki in lem tekun ve illa eger ku rasîxe be lem tekun ve illa eger ku lem tekun rasîxete nîbe bi en kanet rasîxete ve mustehkemeten fi mewdu'iya di ciyê xwe de di ciyê xwe ku ev kitabet tê de ye yani biye da nivîsandiye nivîsandiye viye meleme denî. Tamam. A بحيث يتعذر زوالها عنه أو يتعسر تبكي نجد كتابة meleme denî karî silmiş. Ya mesela ew tenê jî na mesela insanê ku çarê dikişîne seyda. Serê Ha, ewil cigarê. halet e. Serê ewil dikişîne halet e. Hema bêda çe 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 endî cêra dibe meleke. A Ya أو يتعثر فملكت. Ya vesvese dike. Vesvese serê ewil halet e. Ê ku serê dewam dike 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 endî dibe vesvese dibe meleke a. بأن كانت راسخة ومستحكمة بحيث يتعذر زواله ويتعسر فملكة كالكتابة المستحكمة قال ملا مدني. Tamam. فالاختلاف بينهما Ha nabeyne halet û meleke. نب... آه نبين حالة الملكة ده tamam mı? Beni. اختلاف قد يكون بالعارض. جارنا بعارضتي عارضة عارضة دبا ملكة. Beni. دبا ملكة. فإن الحالة تصير ملكة Tamam. بالتدريج Tamam. كما علم من التمثيل. Beni beni. كما مثلا شي مثال جات تفهم كرني كتابة عول وكتابة دوام. Beni. وهذا القسم أذي قسمة يسمى بالكيفيات المختصة بذوات الأنفس الحيوانية. Ama keyfiyat wan خاصة بالذوي بالذوي الأنفس الحيوانية نه. أوانا كيفيات خاصة وان نفسي خدي حياة. Tabii yani meleke ancak wan da çe meleke cemadat da çe nabe beni. Yani hayvan emri çelek te, gamiş te, seri ismirat ve تشيري دوشي سری بردی قافه وی دا لکدره هر بچیره چایره یخوش آوا یخوش اوی تی که که کیف آقا بگه بری خوبه داد که چون بیلوه داری لذت دیه یا اویا چرا بیه هیئت کی نفسانی کد ببری ایواری تیر خوزگی خود تیر دکه پیسیری و تیجه شیر دبن دبی والا از بری خوب ما خودی خود پیسیری منطقه اشیر بید ما خودی خودی تی شیر داد. بله. اویا کیفیت کی نفسانی نه نفسانی. بله بله. أو هيئة استعدادية. بله. هيئتك كيفيتك نفسانية هيئتك استعدادية مرخ جرى حاضر. بله. أي من جنس الاستعداد. فالنسبة للمبالغة استعدادية يعني منسوبة بالاستعداد إذا يعني نسبة استعدادية هي أو يا نسبة يبي تشرح مبالغة بله. من جنس الاستعداد أو للجزئي إلى كليه. بله. فالنسبة للمبالغة أو يا نسبة للجزئي إلى كليه نسبة جزئية ببال كلية يعني كو تمام وی سرهب استعداده اما جزئی براج استعداد تيقول. بله. أنا بيجي شو örnek ده. بله. كما في أحمري. إيكو منصوب بالصوري ضاي. فهي أفيا استعداد شديد. استعداد كي شدت لي كما قاله العلامة القرداغي وهو يقتضي خروج الاستعداد الضعيف. هيئة استعدادية كتبية يعني. أجا كتبي فالنسبة للمبالغة يا الخدجي. Ew lil cuzî ila kullî kema fi dehiyeta ew kî jî ava mubalixê kema fi ehmariyîn feye îstidadun şedîdun neware yeqtedî xuruce îstidad zeîfî kusa derdikeve û maa enne zahîre ennehu mînhu îhtîdara zeîf jî. Şimdi ev li ser kelîmekî herfekî ecebekî çêdike. Şimdi îstidadiyetun nisbeta wî ji bo mubalixê re ye ya nisbeta cuziyê bal kulliyê re? Yani cuzekî jî îstidad e îstidad ve ya xud de hinkî û mubalixat îstidadê de çêbiye çêbiye êndî biye nefsa îstidadê wisa indî tê nisbetdayîn bal îstidadê ve ya xud ev e. Qeredaxî dibê kî mubalixe ye. Mubalixe be xuruca îstidada zeîf gere hebe. Û zahir ev e ku ennehu mînû îstidad zeîf jî ye. Kema qale el-muhaqqiq el-Beynecûnî fi hewaşî şerhî tedhîb tedhîb el-kelam li Mewlana el-Muhacir. Heyetun îstidadiyetun ey îstidadun li ademî tesîrî. Yanî heyetekî ye ku hazirlixiya wî heye ji bo ku li edemî tesîr nake. Ez zahir li edemî teessurî bêje. Ne ku tesîr nake, teessur nabe. Tesîr û teessur çi firq heye sena? Tesîr be di xelqê re tesîr dike. Teessur be tê de tesîr nayê kirinê. Ê di vir de mesela kesalabetî, kevir, Eşk e. Ew ya tesîr nîne, teessur nîne, tesîr nîne, teessur ew tesîra wî ye, teessura wî ne. Qelbî de tesîr nake. Rast. Li ademî te Wî da nayê tesîr kirin, ne ku ew tesîr nakil kesî. Belê. Ew tesîr dike tu ma wî kevirî li kê derêxî ew ê bişkêne ya. Rast. Parçe kir. Kesalabetî wekî hişkayî. Ve hiye eyl keyfiyetul îstidadiyetu li ademî teessürî ku ji tesîr Xuda qebûl nake tusemma el quwe ve la ed du'f ve la du'f la du'fe la du'fe yani ne ne zayîf e. A ev ya yek em bisekin ya bû. Ez ona ve imma eyne. Ve di sê reze ya. Em bê xalê eynê. Ê ê belê. Tamam bê xalê eynê. Belê. Ew îstidadun lil infialî. Belê. Binê. Me got ki haletun meleketun heyetun îstidadiyetun îstidadiyetun li ademî teassurî naware. Ew îstidadun lil infialî. Yani hazir e ji bo ku hema tu destê xwe pê bikî îla wê tiştî bê serê wî. Got tisê bi heva ya ha. Sa dibêjin carna tiştekî zeîf. İstidadun lil infiali ew teessürî. Mesela wekî kellînî, wekî nerm. Ve huve ey hadel istidadu ev istidada ku infial e, istidada ji bo infialê re ye. Teessür e, yani her tiştî de qebûla eserê li xwe dike, yusemma ad-du'fe ve la quwwe. Navî zeîf û la quwwet tê gotinê. وهذا القسم يسمى بالكيفيات الاستعدادية. كيفيات استعدادية أو هيئة مختصة بالكيفيات. Ya heyetekî ku xasê bi kemiyata ye. Bi kemê ye ha. Mesela kezewcî ev zewc lazimê kî ca ye? Cot. Ev ê kemiyat e. Yani ededê. Zewc yani ê ku enindik çift e yani tê bilmişkirinê. Erê rast. Wel ferd la bilinmiş nabe. Ev ya mesela ev heyeta zewc û ferd lil ededî ji sayiyê re. Ev yani ka Kemiyat e. Kemiyat e yani ku. Çi hemen pê mite. Wexta ku tu bî zewc, wela ededê zewcê. Ey rast. Ferd hakeza. Ew ferd tu bî ededê ferd e. Hemen pê müteessir dibe. Wel istiqameti wel inhinai lil xatti. La wele çizgiya mele medenî ne rast e, inhina ye. Ya rast e. Çizgiye. Ya rast. وهذا هو القسم الرابع من الكيف هذا قسم çaraş keyfiye ويسمى بالكيفيات المختصة بالكميات. Yani keyfiyat خاصة بالكميات أنا. كميات. Tamam. أولى للمصنف أن يذكره بيجي ذكر بكرنا ووجيه تركه ورده مذكور في شرح القرضاغي فليراجع سمته. أصابكم الله خيرا كثيرا. وإيانا. أمانة.